non ke han ta me men ek lab lo cha dan malitum non malom so pilote an choik populo litum cha lapu nilini tu mangke an kang chirong anglo tha cha dan malitum non mangke salat ka chirong lo cha dan malitum self service pe cha salat bak bom lo cha dan malitum non ke okta bak bom lo cha non ke ok choy bom lo cho dan malitum kaduk kaweta non bangke an ke chutuang dengan lo cho dan malitum an ke cholok lok lo cho lapu nileng jur pia tum ta ok pen an ke cholok lok lo jo don mali tum non choy bom lo jo lapua bangke sarmar a group lo jo dan malitum RONGMIRDAN sarmar tum lo lapuan bangke jo dan malitum non ke ok anda citang sar lo potsi abang pu abang pitin tame ok an ke chulok lok lo jo dan malitum nilita chodun pode dan malitum ho la ke newan lo jo dan malitum chopa meka katu de ho
Dekat kita lo yang nambah kapan malu tuh. Non bangke grup foto cekli ko yang tilujuk dan malu itu gitu.